Nowenna do świętego Józefa. Wprowadzenie. W historii zbawienia święty Józef zajmuje szczególne miejsce. Jako mąż Maryi stał się ziemskim ojcem Jezusa. Chronił go, zapewniał utrzymanie, przekazywał wiarę w Boga jedynego, wprowadzał w społeczność Izraela, uczył pracy, przygotowywał do życia. Bóg Ojciec zaufał mu tak bardzo, że powierzył mu własnego syna i jego matkę i mimo licznych przeciwności nie zawiódł się na tym, którego wybrał. Święty Józef umiał przyjąć Boży plan miłości i odpowiedzieć na niego hojnym sercem. To sprawiło, że w ciągu wieków stał się szczególnym patronem wszystkich wierzących, zwłaszcza mężczyzn, ojców, kapłanów, osób konsekrowanych, ale także patronem całego Kościoła. Tę jego szczególną rolę docenił Ojciec Święty Franciszek, ogłaszając w Kościele rok 2021 rokiem świętego Józefa i publikując z tej okazji list apostolski Patris Corde, ojcowskim sercem. Za przyczyną świętego Józefa prośmy w tej nowennie, opartej na wspomnianym powyżej liście, by ten, który był ziemskim ojcem Jezusa, pomógł nam spotkać się osobiście z ojcowskim sercem Boga, przyjąć Jego miłość i udzielić na nią hojnej odpowiedzi w swoim życiu. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Tę nowennę do świętego Józefa ofiarujmy w szczególności w intencji naszej ojczyzny, o pokój w naszej ojczyźnie, o oddalenie wszelkich złych przygód, o nawrócenie grzeszników, a także o światło Ducha Świętego dla naszych biskupów oraz rządzących, aby czym prędzej został intronizowany Pan Jezus. Dzień pierwszy, 10 marca. Modlitwa o osobiste doświadczenia czułej, ojcowskiej miłości Boga. Jezus widział w Józefie czułość Boga. Jak się lituje ojciec nad synami, tak Pan się lituje nad tymi, którzy się go boją. Święty Józefie, odpowiadając na Boże wezwanie, stałeś się ziemskim ojcem Jezusa. Posłuszny Bożemu wezwaniu, ukazywałeś mu ojcowskie serce Boga Izraela, kochające, przebaczające, wierne. Za Twoim pośrednictwem proszę o to, bym doświadczył, jak bardzo jestem kochany przez Boga. Choć wierzę w Niego i staram się przestrzegać Jego prawa, to często brak mi doświadczenia Jego miłości. Proszę Cię, święty Józefie, o pomoc w osobistym spotkaniu z Bożą miłością na modlitwie i w sakramentach, abym bez wahania uwierzył w to, że Bóg mnie kocha i mogę Jego czułej miłości zawierzyć swoje życie. Proszę Cię o żywą wiarę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Józefie, módl się za nami. Modlitwa za ojczyznę, za przyczyną świętego Andrzeja Boboli. Święty Andrzeju, patronie trudnych czasów, Ty krzepiłeś Polaków w czasach wszelkiego zagrożenia. Oddajemy się Tobie w opiekę. Pomagaj nam wytrwać pośród wszystkich doświadczeń osobistych i społecznych. Wyjednaj nam łaskę Bożego pokoju i jedności, byśmy z rozwagą i ewangeliczną roztropnością umieli dostrzegać i oceniać sprawy własne i sprawy narodu w świetle Ewangelii Chrystusa. Uproś nam odwagę działania, byśmy nie trwali w bezradności wobec zła, które nie ustaje. Niech nas napełnia Boża radość, gdy zwyciężamy albo ponosimy porażki. Święty Andrzeju Bobolo, oręduj za nami u Pana. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Chrystus, Ojcze, Chrystus.